Hello Mising régam, takam Mising régam ngo kumpasugela silo ngo Mising language porikunam légangé admission kapa gídung. Silo ngolukké udhudhoni class ém moye, odok légangé ngo silo gídung, ngo silo baru gídung. School sopé, sé ngolukké silo udhudhoni class moye. Bulusin admission ém kapé gílenam dungkubo, meeting dém mongap gela. Silo ngoluk meeting, kébang sé moko légang bapénam porikha dok légang bulu ngo tatto. Mane sirokké kébang sém ngolu gokkum supénampé ikang, ngolu agom kébangé soimohiya course ko. Ngolum oké latoka émna tolokké luluktak, édémpila siro ngolu sok admission lané appíngé class sém siro yabgo siggeka. Ngolu class moko okum sém yabgo siggeka. Édémpila siro ngolu sémpé gíkum supénampé ikang. Odokké siro ngolukké siro so 65 jonko candidate admission ém supakko latakbo. Édémpila ngolu siro ngolu yabgo okum sok, porisuko okum sok, porikhaisuko okum sok yabgo dém ngolu siggeka. Édo. Aiya baru odokké ngolukké aru da deko kinpanam dung ngoluk Mising bhakha sém tumonam légangé. Silo ngolu poripai ko ngolu porina omé hisapé Mising omé hisapé ngolu Mising agomém kinpai. Ngolu lunamo dém lujoto mélai mai ngolu kinpai odok légangé silo sé sir bulu ngolum supak ngolum édémpé porinan hubidhangém bidungko odokké nolusin porikomna malangka. Sa amlo. Ya, sa. Odokké silo ngok video sém jodi kapé kato odokké nolu comment do bilangka. Odokké ngok channel sém jodi notun pé gídung mélé ngok channel sém subscribe bilang. Sémpé ngo aina aina video ngém bitin. Sa, bye bye.